Hai Bunong, indakemina nang·na anga aganna sikenga. Tonmoi Rema Bunong, na·ade angni Bunong ong·aigen ne. Indakemina da·ororo nang·ni viral ong·ani gimin kan·dike aganna nang·na. Iaba angni katta ong·ja, nokmera pagipani kattasa iaba. Haida nang·na maiba maiba badiaba somoi salrangode nang·na jakkalani, dakchakani ong·naba donga, jakkalna gita. Ina anga nang·na kan·dike aganna sikenga. Indakemina Bunong name knarikbo na·a ne. Tonmoi Rema Bunong, na·ade angni Bunong ong·aigen. Indakemina matnanggrike politics dake, mukdu mukta dakgrike an·chingara video tarina. Indimang iani technique-ara mandeosa. Ne, nokmera pagipani katta iaba, angni katta ong·ja, nokmera pagipani. Haida, ambin knalo nang·ni indake video tarina maiba maibao dakchakani ong·genkon ia kattarang. Uni gimin nokmera pagipani kattako nang·na aganna sikenga anga. Ne, Bunong, indakemina knarikbo. Angaba nang·ni gimin, nang·ko viral ka·ode angaba man·oming ro, dakgipa angade Bunong mingtang ong·ani gimin angade nang·ni kosakode mamungkoba aganja. Dakgipa manderang sera bera kattarangchi chonnikgipa chonnikenga, dingtang dingtang ga·sipgipa ga·sipgipa dingtang mancha dakenga mo nang·ko Bunong ne. Indimang angaba viral ka·ode man·a nang·ko Bunong. Dakgipa angade Bunong tang indimang angade jrip jrip donga ronga maina mo. Na·ba gualaniko dakjaba namgijakode dakja mo. Uni gimin nokmera pagipani kattako, bang·en bel·belgija anga nokmera pagipani kattako aganna am·enga. Indake matnanggrike, mutu mutak dake, politics dake, video tarina am·ode skanggipa, na·a aganamo, bitchi, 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 Bunong mimil bitchi. Bitchi, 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 mimil bitchi, ne Bunong na·a ia bitchiko ring·abo mo. Bitchi, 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 Bunong bitchi, deo aro deo, ne. Uni gimin na·a ia gitko ring·a. Uni gimin nokmera pagipani katta iaba, angni katta ong·ja. Kao nangnabe Bunong, indakeming angade nang·kode chonnika type-o aganja, nang·na angade kusi ong·ani, ba ku patiani type-osa angade aganatenga. Nang·ko viral ka·a gita dakgatarangjok angaba ne. Indakemina, nokmera pagipani katta ian. Indake matnanggrike mutu mutak dake video tarina sikode, skanggipa na·a bitchi bitchi ia. Jeko na·a je gitamo na·a permission am·ama am·ja iakode anga ha·ija. Indiba je gitko na·a ba je mandeko troll ka·na gita ba indake ka·na gita am·amo, skanggipa bini permission-ko am·emina ra·bo. Permission-ko am·ani ja·manode na·a nang·ni sika gita na·a jeba dakbaibo. Public-de uni ja·man ua bitchi bitchi ingipa singer baksaba na·a iko kal·na gita man·gen. Iade maina politics-sa iade. Views kamainaha uade ne. Views kamainaha uade. Politics-sa. Indake dakgipa na·a nang·ni bimungde Sono ua. Mo Seng ua, nang·ni bimung Sono. Bimung Soba views-de na·a kamaina man·gen. Markina, ia bitchi bitchi ingipa duji nang·ko do·ba, nang·ko indake agana. Bia angni permission gri maina indake dakna, indake dakna mo. Biaba indake dakachikode, inode politics kal·ani ong·gen ro. Ina permission am·emina, permission am·amba mo, na·song personally permission jekai anga nang·ko aganachim, hai an·ching indake video tarina indake dakna. Anga nang·ko aganachim indiba na·a gong·jakon. Ina anga nang·na indake aganachim. Iaba angni katta ong·ja, nokmera pagipani. Nokmera pagipa indake daka. Bisongni film tarigipa manderang baksa. Bisong, bisongan bisongde niria, dikdika, indake daka. Amikako ra·e film kal·jawajok askio, aski namja, jikgipana, degipana, amoatariamo, indake daka. Indakemingna bisongde, maina bisongde milia, mo, sakgnide bisong personally-de milia bisongde, gimikni gitan bisongde. Indiba public-nasa ikode bisongde dakam daktoa. Maina public-de nang·ko, nang·na support ka·gipaba dongaigen. Ua bitchi bitchi ingipabanaba support ka·na dongaigen. Maina je singeran dakpile, mo, dakpile maibarang kattarangko sandi rikotemina bia bitchi bitchi ingipa gitko tarijok. Indiba ia bitchi bitchi dakgipako na·a soetjok. Maini gimin soa? Ringgija dongode ide soarinon. Bang·jugo, jong bang·jugode soarino iade. Uni gimin ia nokmera pagipani katta. Ia bitchi bitchi singer mingde na·a, bisa na·songde personal-de milina gita nangnoa, ne? Bitchi bitchi singerba judi nang·ko, judisa nang·ko reaction ka·a mo. Reaction ka·a manede public-ni mikkangosa reaction ka·gen, indiba personal-de ka·jawa, mamungba dakjawa. Iade public-ko an·sengatna, Public-ko mesokatna. Public-na mesoknasan uade ong·a. Views kamaina. Public-de nang·na support ka·gipaba dongaigen, nang·ko setagija ku·sikrangchi agangipaba dongaigen, ba nang·ko egejao, ba eisei dakgipa mandeba dongaigen mo, nang·ko ka·dongatgipaba dongaigen. Maina iade a·gil saksa. Uni gimin indake politics dake matrangke video tariode man·a, indiba bimung soa, indakgiparang bimung soa. Ne. Views kamainade man·a, bimung kamainade man·a, bimungba kamai ong·gen, bimungba sogen. Ne. Uni gimin kal·na sikode kal·na gita man·a, iarangde mamung ong·ja. Maina an·ching media-osan ba iade mo. Indake media-osan, indiba Agartala-de an·chingde ia indake ong·ja. Jekai angchiko na·a permission ra·emna angni je dakgipa maibarangkoba na·a jegita nang·ni skatang dakjok. Iko angaba pampileke nang·na dakatna gita man·a. Bia angni permission gri, indake indake dakenga, indake ong·enga. Angni permission-ko ra·ja, unode public nang·ko aro viral ka·talnok. Mo, ia indake politics dake, ia indake technique-rang donga indaka video tariani. Indakgipa bimung soa. Uni gimin binong ia nangade, iade angni katta ong·ja, nokmera pagipani kattasa iade ne. Uni gimin dingtangni chanchinabe, an·chingde binongtangan mamung ong·ja. Maiba, maiba, maiba a·selang ong·ode anga nang·ni gimin anga support ka·e video tariatgen.